Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tabu mulire kuno. Mwana we tabu mulire kuno. Iweyo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandireni pa program yathu ino pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vijero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe, komanso monga mwa nthawi zonse ndiso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. M'bale wathu ka Malunje situdziwika mudzi wa Nsanduliza uli bwanji? Nthawi yokolola ino. Kuli bwino. Okay. Titwatuluyotsa kamene kanapulumuka kung'amba ija. Okay. Tikulandireni pa program yathu ino m'bale wathu ka Malunje. Zikomo kwambiri. Makamaka pamene timakhala tikukamba zinthu zosiyanasiyana zokhudza mawu a Mulungu. Zimene anthu amatha kufuna kuti atamvetsetsa. So timayamikira kwambiri pa timakhalira limodzi pa program imeneyi imene timakamba maphunziro osiyanasiyana. Komanso timanena mobwerezabwereza kwa zathu omvera kuti mwina akozokhala ndi phunziro limene angafuna kuti tidzaphunzire nthawi ina, komanso mwina akozokhala ndi funso. Pamapeto timapereka nambala imene akozogwiritsa ntchito kuti funsa zokhudza funso imene ankhala kamene phunziro limene angakonde kuti lidzathe kuliphunzira. Komabe nthawi zina anthu zimachitika kuti afunsa phunziro limene tinalipangako kale. Koma ifo mwina sanadziwe. Tili ndi mwayi mukhozopita pa tsamba lathu la pa YouTube kunguyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies mudzatopeza maphunziro limene tipangenere komanso maphunziro ena ambiri. Komanso pa application yathu ngopanga download pa Lilongwe pa www.lsobs.com mudzapanga download ka application kathu kamene kali ndi maphunziro ambiri kwambiri amene anthu tingakhale kuti tiphunzirepo zinthu zambiri. M'bale wathu ka Malunje, pa tsiku la lero tifuna tikambeponso maphunziro lina limene lili lofunikira. Chabwino. Sindidziwa ngati zina kuchitikira ndi mboni, koma ine ndaonapo anthu ambiri mwina ukamafotokozera zinthu zina amakonda kumaliza ndi statement musandiweruza inu, oweruza ndi Mulungu. Mwina munthu umuwuza kuti zimene muchita zitu sizolondolayi, sizoyenera kuti muchite zimenezi pamaso pa Mulungu. Ayi kodi ndiyo muweruza ndinu Mulungu? Simunaone Baibulo amanena kuti usaweruze, ndenu muweruza bwanji? Tikukhala mu dziko limene likakamba nkhani imene yokudza kuweruza, anthu ambiri amakonda kukamba fundo imeneyo. Kuti musaweruze, oweruza ndi Mulungu. Ngakhale munthu ukumuwuza zinthu zabwino, ngakhale ukumudzudzula pa zimene akuchita, koma nthawi zambiri statement imene imakonda kutulukapo. Kodi Baibulo tikakamba zimenezi zili modi kuti Baibulo limakamba zoona kuti usaweruze ndipo amaletsa kuweruza kwina kulikonse? Chifukwa mudziko lapansi pano mmene ndikufotokozera munthu ukangomuwuza munthu zene mumanga zolakwika pati ayi mutsatero. Kodi zokudza kuweruza, zoletsa kuweruza zilipo ndipo amaletsa kuweruza kulikonse? Timafuna muyambe kutithandizira pamenepo. Zikomo kwambiri. Maonena kuti musaweruze kapena kuti kuletsa kuweruza ndi mawu alipo m'buku lathu lopatulika Baibulo. Ndi mawu amene adalankhulidwa ndi Ambuye wathu Yesu Khristu ali pa dziko lino lapansi. Ndipo m'buku lathuli lopatulika amapezeka pa Mateyu mutu 7 kuyambira verse 1. Ndi mawu amene nthawi zambiri ndi mawu amodzi amene anthu alephera kuwagwiritsira ntchito bwino monga amene mukunenera. Tikamati sanawagwiritsire bwino ntchito, sanagwiritse bwino ntchito mawuwa, tikufuna kutanthauza kuti salunjikitsa pa chimene Yesu amalankhula pa nthawiyo. Monga mwaneneramo kuti inenso ndakumana nazo, nthawi zina ndayesa kupita pa gome lina lake, pamenepa panali kuti m'bale wina anachita tchimo, ndiye tchimo limeneli linali lodziwika ku mpingo wonse. Ndiye monga mwa malemba mpingo udafunika kuti munthu uja umuthandize kapena kuti umuweruze kapena kuti ndiye chimene chidadzachitika nchoti munthu uja adafunika kuti mpingo popeza tchimo lija wamudandaulira ndiye uja safuna kuti asiye, ndiye kuti kudafunika kuti munthu uja achotsedwe mu mpingo. Ndiye panali anthu ena amene amamukonda mu njira zina, amene samalola kuti ngakhale opezeka ndi tchimo limeneli ndipo salokozeka kusiya.
amafuna be kuti munthu uja mpingo asatani asachotsedwe. Ndiye chifukwa anthu aja pofuna umuteteza ndi amene anakabwera apa mawu amene wa Yesu analankhula pa Mateyu chapter 7 kuyambira verse 1 kunena kuti ayika kodi tikati timuchotse ndiye kuti titsutsana ndi mawu amene Yesu analankhula pa Mateyu chapter 7. Paja Yesu adanena kuti tisaweruze amalankhula choncho. Ndiye iyi ndi fundo imodzi imene imaonetsa kuti dziko lapansi anthu ambiri akulephera kugwiritsa ntchito bwino mawu amene Yesu analankhula. Ndikukumbukira tsiku lina lake tili pa malo pena madala wena amene nthawi zina kutheka kuti amachoka kuchipembedzo chimene kuchipembedzo chawocho akafuna ubatiza munthu amamuwaza madzi pa mphumi. Tsono sinufuna uweruza fundo imene pa fundo iyo ayi koma mafuna unena kuti chimene iwo adachita pa nthawi imene timakambirana pamenepo ndi adabweretsa fundo unena kuti pajatu Yesu pamene adapita ku Yorodani kuti akabatizidwe. Mukumbukira kuti Yesu atalowa m'madzi muja ndi Yohane. Yohane adatenga madzi ake m'manja numuthira pamutu Yesu uja. Madala aja ukatero akuti ife kumpingo kwathunso timabatiza ngati imene adabatizira Yohane Yesu. Ndiye ine ndadzanena kuti madala pamene pamafuna nkukonzeni. Zonena kuti Yesu adapita ku mtsinje wa Yorodani ukabatizidwa munena zona. Koma pamene munena kuti atalowa m'madzi muja ndi Yohane adatenga madzi m'manja numuthira pamutu pamenepo yayi. Ndiye madala chodezi mamulungu amatsutsana. Mamulungu sotsutsana. Mwachilino kunkuweruza. Koma tsono ngati mwaweruza banji Yesu uja amanena kuti musaweruze. Ndiye pamene ngati mawu awa agwiritsidwa ntchito munjira imeneyo ali mawu amene Yesu analankhula ndiye kuti anthu sakuwagwiritsa ntchito bwino. Nthawi zina pamene timaweruza gulu lina limene limaonetsa kuti limaphunzitsa zinthu zonama ndiye ndanena kuti ajatu musawamvere ndi aneneri onama. Ndiye tsopano wina nkudzati mwayima m'malo mwa Mulungu inu ndinu Mulungu muweruza mesabaja Yesu anena kuti tisaweruze. Ndiye pali umboni otsimikizika kuti mawu amene Yesu analankhula pa Mateyu chapter 7 anthu anawawerenga amawagwiritsa ntchito koma munjira yolakwika. Pamene ndunena kuti ndi njira yolakwika funso linganene kuti Yesu pamene amanena kuti musaweruze amatanthauza zimenezo. Pamene tunena kuti Yesu samatanthauza zimenezo tikamawerenga buku la 1 Korinto chapter 5 buku limeneli limatifotokozeranso za munthu wina amene anali pa mpingo wa ku Korinto amene anapangapo tchimo la chigololo. Ndiye tsopano padasowekera kuti mpingo udafunika kuti umuchotse koma mpingo sumamutani mwina nkutheka kuti umabweretsa pafundo onena kuti tisaweruze. Koma Paulo atamva anawalembera kalata imeneyi imene tifuna kuti tiwerenge. Ndiwerengapo kuyambira verse 3 koma kenaka ndibwera pa verse yake ya 9. Pa verse ya 3 Paulo akunena kuti pakuti inedi thupi langa kulibe koma mzimu wanga ulipo ndaweruza kale monga ngati ndilipo. Pa verse yake ya 9 akuti ndinalembera inu mkalata uja kuti musayanjane ndi achigololo sikosekose achigololo a dziko lino lapansi kapena ndi osilira ndi okwatula kapena ndi opembedza mafano pakuti nkutero mukatuluke mdziko lapansi. Koma tsopano ndalembera inu kuti musayanjane naye ngati wina wotchedwa m'bale ali wachigololo kapena osilira kapena opembedza mafano kapena olalatira kapena oledzera kapena olanda kapena ngakhale kukadya naye otere iyayi. Verse 12 pakuti nditani nawo akunja kukaweruza iwo kodi amene ali mkatimo simuweruza ndinu koma akunja awaweruza Mulungu. Chotsani oyipayo pakati pa inu nokha. Paulo akuwuza mpingo wa ku Korinto kuti ndamva ndithu kuti pakati panu wina woti adachita chigololo ndi okazi otatewa koma m'malo moti mpingo mumuweruze mumuchotse koma m'malo mwake mpingo mumusunga munthu kuti amene. Ndiye ine ngakhale kumeneko kulibe thupi langa koma mzimu wanga uli kuti ndaweruza kale kuti munthu amene atani achotsedwe. Ndidalembanso kalata yokudziwitsani kuti musayanjane ndi anthu amenewo. Ndiye tinganene kuti Paulo amene amatumikira Yesu amene
kodi amaukira zimene Yesu ananena pa Mateyu chapter 7 apa pakuonetsa kuti Yesu zimene amalankhula pa Mateyu chapter 7 kuti musaweruze samanena mbali samanena fundo imeneyo. Komanso tikabwera pa buku limene liso la Mateyu chapter 7 tikabwera pa verse yake ya 15. Pa Mateyu chapter 7 verse yake ya 15 Yesu akuti yang'anirani mupewe aneneri onyenga amene adza kwa inu ndi zovala za nkhosa koma mkati mwawo ali afisi olusa. 16 mudzawazindikira ndi zipatso zawo. Kodi achera mphesa pa minga kapena nkhuyu pa mtula? Verse 17 chomwecho mtengo wabwino uliwonse upatsa zipatso zokoma koma mtengo wamphuchi upatsa zipatso zoyipa. 18 sungathe mtengo wabwino kupatsa zipatso zoyipa kapena mtengo wamphuchi kupatsa zipatso zokoma. Mtengo uliwonse osapatsa chipatso chokoma audula nautaya pa moto. Inde chomwecho ndi zipatso zawo mudzawazindikira iwo. Yesu amachenjeza kuti tikhale tcheru kapena kuti tikonzekere kuti pakati pathu padzakhala aneneri otani onama. Ndi akuti aneneri onama tikawazindikira tiwapewe. Mawu kuti tiwapewe ndili kuwaweruza kuti sayenera kukhala pakati pathu chifukwa ndi anthu osatani osayenera ndolakwika yawo. Ndiye tsopano pamene pakuonetsa kuti pamene Yesu amati musaweruze samanena kuzinthu ngati zimenezo. Ndiye chifukwa chake tikabwera pofundo yonena kuti mawu akuti musaweruze mu buku lopatulika Baibulo kodalipo yankholo alipo ndipo alembedwa pa verse 1 pa Mateyu chapter 7 imeneyi. Akuti musaweruze kuti mungaweruzidwe. Pakuti ndikuweruza kumene muweruza nako inunso mudzaweruzidwa ndipo ndi muyeso umene muyesa nawo udzayesedwa kwa inunso. Yesu pamene amalankhula mawu awa anasenza fundo ina osati zimene anthu aulingalira pogwiritsa ntchito mawu amene samatani amalankhula. Choncho mukafunsa kuti mawu musaweruze m'Baibulo alipo ndithu ngakhale kuti anthu ochuluka awagwiritsira ntchito mawu koma motani kuoneka ngati tiwadziwa koma situwadziwa timayidziwa koma sitiyidziwitsitsa. Itaona ndithu kuti mawu alipo komanso taona ndithu kuti sikuti amanena china chilichonse ayi. Koma nthawi zina mwina munthu amakhala ndi funso loti ngati tiyenera kuweruza tili ndi zifukwa tiyenera kuweruza chifukwa chani? Fanta zina munthu takuvani m'bale wathu kamalonje wakwansanduliza. Koma munthu akhozofunsa kusati kuti tiweruze chifukwa chani? Timaweruza kapena chifukwa chani? Funso labwino. Chinthu choyamba kuti tikamaweruza timatanthauza kuti munthu timukonze makamaka kuti abwere mu mulingo umene Mulungu ali nawo adawika. Ndiye ngati munthu sawuyenda kapena sawuchita zimene Mulungu akunenera timayenera kuti munthu timuphunzitse. Ndipo ngati munthu tamuphunzitsa napezeka kuti sali kutsatira ndi pamene pamabwera kuti ndiye tsopano niwe pamene papo mwalawa. Ndiye popeza mwalawa muyenera kuti mukhale kuti kati ni mumpingo zimakhala choncho. Ndiye kuti timaweruza pa fundo imeneyi. Nthawi zina Yesu zimene zimaonetsanso kuti Yesu samaletsa kuweruza kulikonse. Tikamaona buku la Yohane chapter 7 mu verse yake ya 24 akuti musaweruze monga maonekedwe koma weruzani chiweruzo cholungama. Pa Mateyu chapter 7 ndi pakamwa pa Yesu pamene pamanena kuti musaweruze. Ndipo pa Yohane chapter 7 verse yake ya 24 ndi pakamwanso pandani pa Yesu akuwauza Ayuda kuti weruzani koma muweruze chiweruzo cholungama. Mawu awa akuonetsa kwathunthu kuti Yesu sakuletsa kuweruza kulikonse koma anena kuweruza kosalungama kumene akuletsa. Chimene chitika yapa chonena kuti paja Ayuda adalandira mwambo wa mdulidwe. Anali ndi lamulo la mdulidwe limene lidayambira kwa makolo je itafika mu nthawi ya Israeli Mulungu anamuwuza Mose kuti atengenso mdulidwe limene awapatse Aisraeli achi. Ndiye lamulo lawo la mdulidwe linalionena kuti mwana akabadwa mu mtundu wawo ndiye kuti akabadwa ngati la lero aziwerenga masiku 5 kapena kuti 8. Ndiye tsiku la 8 ilo apitene kukachisi kuti asembe akamudule khungu. Ndiye zimachitika pakati pawo
kuti mwana wabadwa tsiku la 8 lakapezeka ndi tsiku la Sabata. Ndi asembe aja pofuna kuti akwanitse chilamulo mwana uja momudula ya. Ndiye tsopano pamene ali kuchita zimenezi nadzabweza kuti Yesu wabwera, ndiye tsopano adachilitsa munthu tsiku la chani la Sabata. Ndiye aja mamuweruza kuti mwalakwa. Ndiye Yesu amati anthu ena uweruza muziweruza ndithu koma muziweruza kotani kolungama. Sipaja Mose adakupatsani lamulo la mdulidwe, koma tsopano ansembewo anamagwira ntchito mkachisi kupezeka kuti asembewo akugwira ntchito yodola mwana wa khungu koma tsiku londiracha la Sabata. Ndiye muniweruze ine kuti ndagwira ntchito anachilitsa munthu tsiku la Sabata. Chimenechi sichiweruzo chotani cholondola. Ndiye pamene pakuonetsa kuti Yesu afuna kuwaunikira ndithu anthu kuti sanaletse kuweruza kulikonse koma kuletsa kuweruza kosatani kosalungama. Afuna kuti ngati nkuweruza anthu aweruze motani molongosoka. Nthawi zina timapangapo chitsanzo mmene zimachitikira mmene angalimvetsera anthu Baibulo pa mfundo yakuti pa Mateyu chapter 7 Yesu ati musaweruze, ndiye pa Yohane chapter 7 akuti weruzani. Zimachitikanso m'chipangano chakale muja kuti ana Israeli Mulungu adauza pa Exodus chapter 20 verse la 13 kuti musaphe. Koma tsopano pa Numeri chapter 15 pamene munthu anagwira ntchito tsiku la Sabata, Mose atakamuza Mulungu kuti tapeza munthu akugwira ntchito tsiku la Sabata, ndiye lirani Mulungu anati amene katalini kapeni. Ndiye tsono kuti pambe pa Mulungu amadzitsutsa ule ayi mawu akuti musaphe pa Exodus chapter 20 amanena mu njira ina. Tsono pa Numeri chapter 15 verse 32 kuti anene kuti kapeni amanenso mu mfundo ina. Mofanananso mu chipangano chatsopano pamene tikumva kuti musaweruze ndi maonero kuti weruzani. Ndiye kuti ine kulimvetsa Baibulo kuti Yesu akamati musaweruze akunena chiweruzo chosalungama, koma chikakhala chiweruzo cholungama tiyenera ndithu kuweruza ndithu. Choncho timaweruza anthu kuti akonze kuti abwere mu dongosolo la ndani la Mulungu. Ngati sangatibweretsa mu dongosolo la Mulungu ndi amene kuti achoke kapena kuti titayane nawo pa zifukwa zimenezo. Tikuona ndithu kuti mutitsegula munthu mwina teneyo makati yokuzoweruza chifukwa zimaonekana zovuta kwa anthu chifukwa chakuwerenga mwina kusadziwa kuti pa Yohane 7:24 anati chani, chapter 7 verse 1 anati chani. Verse awiri watikaphatikiza amatipatsa chithunzi chabwino chokudza kuweruza kapena kusaweruza. Makhani yakulu ndi kuweruza kwa chilungamo ndi zimene chimafunikira kwambiri. Pamene tikupitabe chitsogolo ndi phunziro lathu, ngakhale mwatithandiza kunena kuti Yesu kapena Baibulo linakamba za kuweruza ndipo limanenanso kuti sikuweruza kuna kulikonse koma kuweruza kumene kwagona apa ngoti kuweruza kwa chilungamo. Komabe kwa munthu amene akhoza kupitirizabe ndikukubvani ndithu koma ndifuna mutapita kube pang'ono kuonjezerapo pa zimene mufotokozazi zokhudza kuweruza kumweko. Kuti kodi akamati tisaweruze tsopano kwenikweni mukhozonjezerapo fundo zotani akamati tisaweruze pamene amafuna kutanthauza chani Yesu ameneyi? Zikomo kwambiri. Funso limene limodzi mwa mafunso ndithu ofunikira kwambiri. Ndibwereranso pa Mateyu chapter 7. Koma tsopano pamene ndikuwerenga ndiye kuti verse 1 ndifika pa verse yake ya 5. Pamene ndi pamene pati tanthauzire zimene Yesu amanena. Pa verse 1 akuti musaweruze kuti mungaweruzidwe, pakuti ndikuweruza kumene muweruza nako inunso mudzaweruzidwa, ndipo ndi muyeso umene muyesa nawo kudzayesedwanso kwa inu. Verse yachitatu. Ndipo upenya bwanji kachitsotso kali m'diso la m'bale wako koma mtanda uli m'diso la iwe mwini suganizira. Verse 4. Kapena udzati bwanji kwa m'bale wako tandilola ndikuchotse kachitsotso m'diso lako ndipo ona mtandawo uli m'diso lakoli. Wonyenga iwe, tayamba kuchotsa m'diso lako mtandawo ndipo pomwepo udzapenyetsa kuchotsa kachitsotso m'diso la m'bale wako. Yesu afuna kunena kuti sauletsa uweruza, koma tsopano amadabwa kuti anthu amene ali kuyendanso mu zoyipa ndi amenenso akukangalikanso kumaweruza anzawo. Ndi Yesu amanena kuti ayi zili ngati pamene tikuthandizana ndi anthu ochimwa. Mwachitsanzo adagwiritsa ntchito mawu kuti timakudziwa uthobwa kuti m'maso mwa munthu malowa kachitsotso. Ndi awo tanthauza kuti inuyo kakulowani inenso kandilowa. Ndi akuti apapa patani
ndio kuti panafunika alese ayamba olimbana nchakecho iya ndi amene wapeza kuti chakecho wachotsa ndi pambuyo pakakayamene ndiye chimene Yesu amafuna kunena amatanthauza kuti poyambirira ife tikoze moyo wathu, tikakota kukonza moyo wathu tisalekeze pamenepo tsono tikakonze moyo wa wina ndiye kuti pamene ife tiyenera kumuweruza anzathu pafunike ifenso kuyesetsa kukhale kuti kulipo koma osati zomwe akuchita m'bale wathuzo ndi zomwenso tikuchita ife pamenepa ndiye chilolezo sichikhala chotani cholondola. Zimene amafuna kunena pamene kuti tayamba wachotsa kachitsotso kamene kali mdiso mwako pambuyo pake ukachotsa ndiye ukachotse cha winayo. Ndiye kuti Yesu amatsutsana ndi anthu amene amathamangira uweruza m'malo mothamangiranso poyamba kuti wakonze zimene amata zavuta. Zili ngati uthenga wabwino, tikamalalika uthenga wabwino tikaonapo buku ili la Roma chapter 2 pamene paso patithandizapo bwino. Roma chapter 2 ndiwerengako verse 1 lekeza verse 3 kenaka nibwera pa verse yake ya 22. Pa Roma chapter 2 verse 1 aunena kuti chifukwa chache uli opanda mawu owiringula munthu iwe amene uliyense wakuweruza, pakuti mmene uweruza wina momwemo udzitsutsa iwe wekha, pakuti iwe wakuweruza umachita zomwezo. Verse 2 ndipo tidziwa kuti kuweruza kwa Mulungu kuli koona pa iwo akuchita zotere, ndipo uganiza kuti munthu iwe amene umaweruza iwo akuchita zotere ndipo uzichitanso iwe mwini kuti udzapulumuka pa mlandu wa Mulungu. Pa verse 22 iwe wakunena kuti munthu asachite chigololo, kodi umachita chigololo mwini wekha? Iye wakudana nawo mafano, umafunga za mkachisi kodi? Iwe wakudzitamandira pa chilamulo, kodi uchitira Mulungu mwano ndi kulakwa kwako mchilamulo? Paulo akuwauza anzathu aku Roma akuwauza kuti nchinthu chovuta kuti iweyo uziweruza mzako pa zinthu zomwe iwe sutani iweyo uchita iweyo. Kuti mzako wapezeka ndi mlandu wa chigololo chomwenso choti iwenso wachitaso, ndiye uzikanena kuti iweyo wachimwa wachita munkulakwa ndiye ufunika mumpingo uchotsedwa. Tsono umuchotsa bwanji mzako pamene iweyo uweruza wachitanso zomwezo? Ndiye amanena kuti kuweruza kotereku nkolakwika. Ndiye apereka chitsanzo chonena kuti umamuona Mulungu kuti apezeke kuti akhale oweruza molungama n'chifukwa chakuti amamuweruza munthu pa zimene sadataniyeyo sanachite iyeyo. Ndiye chifukwa chake kuweruza Baibulo sililetsa pa zinthu ngati muweruza molungama, koma ndiye kuti zifunika kuti oweruza azikhala ndi moyo oyesetsa, osati kuti iweyo upezeka kuti utsutsa zako ndiye pamene waweruza zako anthu aja asanena kuti tsino ngakhale ochita nene zimenezi iwo wasonayeso zomweziso ndiye zimakhala zinthu sanagwire iwo zinachitika paja Yesu pa Yohane chapter 8 Ayuda ajabweretsa mkazi amene wapezeka ndi mlandu wa chigololo. Ndiye paja atabwera tapeza mayi uyu aluchita chigololo. Tikawerenga mchilamulo cha Mose amati zikarele tiponye miyala. Ndiye Yesu adati inenso sindikutsutsani, tiyendera lamulo lili lomwelo, koma chimene ngokonzako pang'ono nchakuti amene sali muizi aponye miyala. Ndi anthu aja adapeza chidawavuta nchoti sikuti Yesu adaletsa kuti anthu aja osamponya, koma amanena kuti oyenera kumponya akhale kuti iyeyo mbali yake alichita bwino. Ndiye chifukwa chake tikawerenga buku latopatulika Baibulo titsimikize pano kuti mawu akuti musaweruze amene Yesu amalankhula samaletsa kuweruza kulikonse. Nafunsafunsa limene ifwa chapa pamene naona Mateyu chapter 7 paja pamene matsika verse 3 matsika musi pamene Yesu amanena kuti wina ali ndi chinthu chake maso wina ali ndi chinthu chake ndathawe kuti mwaonatu zilapasi inu musimungatweruze nefana nonso munendiza kwa so koma nkhani yakulu liponena kuti sakuletsa kuweruza koma kuweruza wathu kukhale kolungama kodi zimene ndi umudzudzu anzanga azine ndili potani osati ndili chimtengo m'masomo ngotsaka chitsotso kawo ndayi zina timaona anthu ena mwina auza zakuti
ine mama mowa koma uyu mama moja ino musiye mowa mu mama moja zaidi mukufa msangani o mama wa wina ya mawe aoga mankondi yawo basi inu ndiro tose ndipo wewe no mama moja befanda mama mulibe ya mukazezi pesa mutari pesa basimene simakala zizovuta ya pamene mafotoza zimenezo zinazadi kumutsabukula Galatia Galatia chapter 5 yabla verse 19 ndiwerenga kunena kuti ndipo ntchito za thupi zionekera ndi zodama chodetsa kukhumba zonyasa kupembedza mafano nyanga madano ndewu kaduka zopsa mtima zotetana magawano mipatuko njiru kuledzera mchezo ndi zina zotere zimene ndikuchenjezani nazo monga ndachita kuti iwo akuchitachita zotere sadzalowa ufumu wa Mulungu. Vesi anachula zinthu zimene zili zambiri zoti zochitika pakati pathu. Mikangano madano chani zamene njiru zochitika komanso anachulapo oledzera. Kumapeto kwa vesi imene ya 21 yakunena kuti ochita izi sadzalowa ufumu wa chani wa Mulungu. Ne nthawi zina munthu umampeza munthu amene ali mu nyanga ali mu mowa ali mu chani ndizo zikomeza kuti inu mowa akura kuti madzoro mwa wasakalowa mwamba ndizo musanene zimenezo Bible lero saweruza yayi inu munthu uzoweruziranji pamene Bible laweruza kale Bible kuti mwa wasakalowa mwamba so ndizoona ndinofuna kugwirizana ndi fundo yanu tikamaweruza molungama palibe vuto ngani ndikuweruza kumaweruza kotani molungama ndi kumene Bible I think ndikufotoza kuti zina anthu asamangoda mukauza kuti okubarusa akalowa mwamba hayi musamaweruza ndio Mulungu akaluza chako garuweruza molungama ndizimene Bible likunena tikozo muchotsa munthu mu mpingo amene ali mu machimo sikuti talakwa tikoza supatukana ndane nelonama sikuti talakwa ifa malemba alipo kumanena uyu ngona masuku lakwa ukuweruza koma chabwino lero molungama pamene tupita kumapeto kwa phunziro lathu anthu amene akulimvera mukozo kulimalizitsa ponena kuti amve fundo ziti kwenikweni zikomo kwambiri pampingo apamalo akapezeka munthu wochimwa tamuthandiza munjira zonse zimene Bible limanena koma aonese kuti salokozeka kulapa amene panthu mpingo ukamamuchotsa mu mpingo munthu wina asanene kuti pa Matthew chapter 7 Yesu adati musaweruze adziwe kuti iyeyo ndi amene apotoza mawu a Mulungu tenti mulole munthu amene salokozeka kulapa kuti mpingo adani achotsedwe ndithu taona paona Korinto chapter 5 Paulo akutsimika kuti ochita tchimo lotere mu mpingo mutani timuchotse anthu amvetse kuti tikhoza ukumana nawo aneneri onama tiyesetsana ngati kulipo uyesetsana nawo kuti mwina tikhoza waunikira koma zakanika kuti aja sangatheke tiyeni tilole kuti tizerane nawo malemba alipo amavomereza chiweruzo chimene Baibulo chikufuna tiweruze osati munthu lodana naye koma tikamati tiweruze munthu molungama komanso ifeso tikhale nako kuyesetsa kuchita chifuniro cha Mulungu tikamamuchotsa munthu mu mpingo kapena momuweruza tizimuweruza ndi pansi pa mtima osati chifukwa chotitapsa mtima osati chifukwa chodana naye koma chiweruzo chathu chikhale cholunjika kuzimene Baibulo lunena ndithu moyenera mtimene Yesu amakonza Ayuda aja kuti kuweruza nkofunika koma ufuni kuweruza molungama taonani zimene mundiweruzazi zimene so mugulu lanu ansembe aja amapanga zofanana ndi zimenezi ndikuti kusonyeza ngati muweruza ine simuniweruzira chifukwa choti mufuna kutsata choonadi koma chifukwa chodana nane kapena chifukwa choona maonekedwe choncho tiphunzire ndithu kuti mawu akuti musaweruze Yesu amene analankhula ndithu koma samanena kuweruza kulikonse tiyamikire kwambiri chifukwa phunziro limeneli kapena vesi imeneyi ndi vesi imene imatchuka koma imatchuka molakwika kwambiri so matongolera kuti ngati zichukitsa motere koma ambiri timati wangwadzudzula ziwezo matenga mpando wa Mulungu ndino angelo niyo moyo kwa zimenezo motino simuchimwa
kani sikuti siti chimoma Yeah, kani zetonerazo kodi tunena zinthu zolondola komanso kodi ife timayisetsa pa chifuniro cha mulungu pamene pali nkhani yakulu kwambiri ndithudi. iyayi tiyamikire kwambiri ndikupeta omvera tathandizika ndithu pa phunziro limeneli taonapo zinthu zimene zili zofunikira kuti tizimvetsetse bwino pa mawu a mulungu. Pa programu yathu ya tsiku la lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe, komanso nali ndi m'bale wanga pano Ine ndine Namani Kamalunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mirundu ku Lilongwe, mmodzi mwa Sanduliza. kufikiranso nthawi ina mulungu akudalitseni nonse, amen. ati ambuye naitana ine naitana ine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe